Anguttara Nikāya, Satukka Nipāta Pāli, Dutiya Bhaṇḍataka, Puññābhittanda Vagga, အမှတ်စဉ် 1 ပထမ Puññābhittandasuttaṃ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sāvatthinidānaṃ. Sattaro me bhikkhave puññābhittanda kusalābhittanda sukhassa hāra so veyyākā sukhāvipākā sakkaccaṃvutti nikkha iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yattha bhikkhave bhikkhū cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhassa hāro so veyyākā sukhāvipāko sakkaccaṃvuttiniko iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhū piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhassa hāro so veyyākā sukhāvipāko sakkaccaṃvuttiniko iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhassa hāro so veyyākā sukhāvipāko sakkaccaṃvuttiniko iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhū gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando sukhassa hāro so veyyākā sukhāvipāko sakkaccaṃvuttiniko iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhittandā kusalābhittandā sukhassa hārā so veyyākā sukhāvipākā sakkaccaṃvuttinikā iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhittandehi kusalābhittandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na sūkaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ettha kho puññābhittando kusalābhittando sukhassa hāro so veyyākā sukhāvipāko sakkaccaṃvuttiniko iddhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho acinteyyo appameyyo mahāpuññakkhandho dveva saññaṃ gacchati. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamudde na sūkaraṃ udakassa pamāṇaṃ gahetuṃ, ettakāni udakalakānīti vā ettakāni udakalakasattānīti vā ettakāni udakalakasaha Tānīti vā etakāni udakalakatatahātānīti vā. Atha kho ātiñceyyo appameyyo mahāudakakhandho dveva tiñcaṃ gaccati. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na sūkaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Esa kho puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro so veyyāgako sukhāvipāko sakasaṃvassanīko hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho ātiñceyyo appameyyo mahāpuññakkhandho dveva tiñcaṃ gacchatīti. Mahodadhiṃ aparimitaṃ mahāsāraṃ bahubheravaṃ ratanavarṇamālayaṃ nizzo yathā nāragaṇasaṅghasevitā puthū saṃvuti upayanti sāgaraṃ. Evaṃ naraṃ ānandappāṇavuṭṭhānaṃ seyyanidhisattaraṇassa dāyakaṃ puññassa dhārā upayanti bhāsitaṃ nizzo yathā vārivahāsāgaranti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။